Honach an scéil an láfiar go bhfuair Seán Mac Mathúna bás agus hí mé gnéing cúpla foca faoi mar dearing gur bheith an scríbhneoir Gaeilge is mó hainlumm ar fad agus ní leabhar dá chuid is mó hainlumm nach thula is stoilm gur clásic atá an sais novelle atá scéal an nach charid níl an tanga an chaiste ba chóir go le gachéan é thugus mar bhaintean sé go minic do ghaoine molla méid go do ghaoine go minic is stoilm gur chuir ag born i listí ag listí na leabhar is mó hainlumm agus tá sé raibh ar fad an sin na gearcéalta ag ding a raibh ar fad an gearcéal is fearlam stoilm nó cínte gur beidh ceannacha agus an sin na cnúsaigh sin úla agus banana sóir bhathar fad tá cúpla leabhar gom leis chuaimid tríd an leabharlann bheagatá go an seo agus ní airglam teacht ar thulathol ná ar ding ná ar úla ná ar banana agus is stoilm gur man sin an tígur churas ar láimh hábhála in áit éigen iad agus cail teisce sé sin in is nó thugus mar bhaintanis iad do ghaoine ar aigen ach níle de gom ach ní leirtá gom ná cinnte doras faoineog scúb agus cross na sceige níl cross na sceige chá simúil sin tá doras faoineog scúb go deas agus sin na ceanna gin eile ige galach agus ban sin le capil téama annach tíanta nó ábhar annach tíanta na leabhar aige agus álas an bhaige ar na capil ach se thulathol léigi é úla banana ding big a léamh brahamúing é mar scrín gus cuinim léiris leis cupta óir glob an chunarthe stoilm beidir go bhfuair méid greengraf leis bhád a hin ach bhí sa play thulathol leis agus bhí sa play ding leis agus sais deire an scéil agus bhí chora an a bhrágaing agus tá cuoine deasa go mar sin tháinig legan dráma ordáin de amach de dilóga té agus stoilm gur sais legan de thula bhíonn sin agus sin bhí scéil ag an eile a bhí drama ag an eile an gadaí géir na geabhaithe ba a chuirí spéidir gur ben an bunscéal céan a bhíon ach brahamúing mar scríonóir agus mar chuine suaimhnas na bhlathe stánam